Mga isda diri guys oh. 62 kilo. Ah, guys. Ako diri guys oh, di ka sa linya. Ay, nukos po doon. 162 kilo, 152 kilo. Pila nang pila ni nukos ko? Nandito, madam. Andi dra? 162 kilo, 160. Sa iya. Kani is kana pila na isda sa bato? 162 kilo, madam. 2 kilo, 160, madam. Ay, no, nagtuloy na. Ay, 160 na lang, 2 kilo. Ato na lang ang nukos ko. 160 na lang, 2 kilo. Play mo, madam. Uy, para Dios, para tayo mo ba tagarande? Sa. 152 Ah, kilo. kauban ra mo ato ya. Asya. 152 kilo, 150. Do, tagpila ng matambata. 152 Di ba yung chinta ya? Ado. 150 na lang, 2 kilo, 150 na lang. Mao na ako diri guys diri hara isda. 2 kilo. Batur ka isda diri sa mga ay labas. Labas pa kayo. 150, 150. Ilang kilo, ana, oh? Oh, pili ko dagko to, duha to. Pili ko dagko. Dagko ako, ah. Kilo, 150. Duha lang. Dagko to piya. Pangigi mo nang 152 kilo. Ah, sige na. Ako na ba anak kay 152 kilo, 152 kilo, 150. Ay na lang. Ah, 152 kilo, 152 kilo, 150. Pila kilo ani? 152 kilo, 150, 152 kilo. Pila paliton mader? 152 kilo, 150, Kuha lang. 152 kilo. Kuha lang. Dugli silupin to. Ay, 152 kilo, 150, 150. Kuha lang mader, kuha lang mader. Isa ako, ah, kanang dagko. Kanang dagko ako, ah. Boss. Ma tunga lang ma uy. Kanang dagko ako, ah. Ayaw, piligad ko, eh. Oh guys, kapalit ko kuan. Nukos guys. 100 ang putos. Putos, ayaw, ikaw ang pilat. Di ba lapis, eh? Ma tunga lang ana ma. Usahon na to, eh. Salang. Usahon. Din. Ini pa ko duha din. Brasil. Nung 100 Oo, di, usapin.